Sa kasagsagan kang mabaskug nga uran, mga 1:15 kang hapon, Hunyo 11, 2010, sangka aksidente naman sa dalanun ang nagluntad sa Sitio Lanitan, Bahuyan, Barbaza. Sangka Ceres bus liner nga may body number 6605 ang nagbaliskad. Suno sa mga nakasaksi, madasig kuno ang dalagan kang amo nga bus, kag dugang pa nga madanlug ang aspalto nga dalan. Talas gid ang mga puno nga naagyan kang bus, kag makita pa ang mga nabilin nga bubog kang salamin sa lugar kang aksidente. Nagasa ang akong balay ko, dire-diretso sa bali lima ka puno nga niyog, kag nagpaibot tana. Ano, hindi na? Nagliso, lugar, dyan nga lugar. Tapos, huganas gid tana, sobra ka baskog ang linog kang balay, bala daw bagyo ang agi na. Baskog ang uran, amo daw nga time. Oo, oo, oo. Bahul gid ang pagpasalamat ni Manong Hermie nga tag-iya kang balay sa tupad kang gintabuan kang aksidente kay wara man nalab-ot ang ana balay. Suno sa blotter report, may 34 ka mga pasahero ang amo nga bus kag 10 ka dya ang gindara sa ospital bangud sa mga lanug kag pilas nga anda naagum. Ang amo nga Ceres bus ang paagto sa banwa kang Libertad, kag dya ang ginamaneho ni Remigio L. Libraso, 39 anyos, kag pumuluyo kang Tubungan, Lambunao, Iloilo. Sa karon, wala pa pormal nga may nagpasaka kang kaso sa mga pamunuan kang bus halin sa mga pasahero, pero ang driver ang naka-detain sa Barbaza Police Office. Para sa Koopatrol, Rodeline Pardico.